tere tulemast saatesse, Mihkel Kukk. Tere, tänan kutsumast. Markus, tšau. Tšau. Aga nagu meil kombeks on, siis teen sissejuhatuse ka Mihklile. Kes veel Mihklit ei tea või kes teavad, et igastas taustaks nii palju, et Mihkel on töötanud IT audiitori ja IT nõustajana üle 10 aasta, nii avalikus kui erasektoris. Ja viimased 2 aastat siis KPMG's küberturvalisuse teenuse juhina. Ning investeerimisega siis tegelenud aktiivsemalt 2016. aastast ja jõudnud siis juba tänaseks ka finantsvabaduse verstapostini. Nii et asjad on käinud väga kiiresti. Järelikult on väga õiged otsused tehtud. Ja eks me sellest tahamegi täna rääkida, et räägimegi siis sinu põhimõtetest finantside haldamisel, investeerimisest ja finantsilist vabadusest. Kuidas tundub? Tundub hea plaan, eks vaatame lähemalt siis kõikide teemasi. Just, väga lahe. Aga enne kui lähme võibolla süvitsi rohkem investeerimisteemade juurde, et räägime paari sõnaga, kuidas üldse kõik alguse sai, et võibolla vaadata sinna päris noorepõlve juurde tagasi, et haridust eest alates, et millised sul selle valdkonnas üksed esimesed teadlikud valikud olid ja kust kõik üldse see tänane lugu lahti koorum hakkas näiteks hariduse näol? Hariduse näol ma ütleme sellest akadeemilist haridust arvustasin Lennuakadeemias, mille ma lõpetasin 2010 äkki. Peale seda ma käsin kõrgemas sõjakoolis, lõpetasin selle ka ära. Siis vahepeal sai nagu rohkem tööle keskendutud. Vahepeal sai TTÜ-s bakalaureus käidud, aga selle ma jätsin pooleli, kuna tundus sellene mitte väga ajakohane õppekava, siis ma ei näinud nagu väga mõtet seal lõpuni käia. Siis peale seda ikkagi tekis mõte, et võiks magistrikraadi ka ära teha, siis sai töökõrvalt kahes erinevas magistriõppekavas käidud TTÜ-s telekommunikatsioonis ja küberkaitses, millest telekommunikatsiooni ma praeguseks on ära lõpetanud, küberkaitses taaskord. Jäi natuke sellest viitsimist vajaks, et teist mingit diplomitööd kirjutama hakata, nii et no, võibolla kunagi siis saab ka selle lõpetada. Okei, väga lahe, et juba peegeldub vastu see, et täna sa oled, eks ole IT-valdkonnas väga tugevalt tegema, aga kõik see alguse hoopis teistest suundudest nii-öelda. Seda küll, et aga no, eks nad mingil määral ikkagi tehnilist ja sellest reaal teadmiste taustekki kantsib, mida on nagu selles IT-valdkonnas vaja. Et, no, kaudselt on nad natuke seotud, praktikas võibolla natuke vähem, jah. Ja siis, noh, täna siis ongi sa oled KPMG's küberturvalisuse teenuste juht, aga mis siis sellele eelnenud on lisaks veel või mis kogemused sul, jah, just töökogemustel on täpsemalt on? Ma olen töötanud, ütleme, erialaselt rohkem nagu näiteks eelnevalt asutuse IT-infoturbe peal, et jälgida, et kõik protseduurid oleks paigas, kõik dokumentatsioonid asjad oleks olemas. Pärast seda töötasin audiitorina, ehk siis käisin teistes ettevõttedes vaatamas, et seal kõik oleks korras. Ja lõpuks nagu natuke sai sellest valdkonnast kõrines, noh, tihti peal sa käidki, vaatad üle, et okei, midagi on valesti, annad teada neile, vaatad, mitte midagi ei muutu. Siis ma otsustasin, et võiks natuke seda valdkonda muuta, et see küberturves pigem keskendubki sellele, et nagu füüsiselt näidata neile ettevõtetele, et näete, teil ei ole need asjad paigas. Ja meil on võimalik teid rünnata niimoodi või teistmoodi, kui teil ei ole need asjad paigas. See nagu motiveerib neid asutusi märksa kiiremini ennast nagu paremaks muutma. Ja siis ütleme, mis sinu loo puhul minu jaoks on hästi inspireeriv, sinust on Swedbanki Kukkuri blogis on selline hästi vahva lugu ka üleval, kus sa siis oled rääkinud, et ütleme, mingi hetk sa jõudsid nagu tõdemuseni, et sa siis soovid oma elussükest väga tugevat kannapööret nii-öelda teha ja panid fookuse enese täiendamisele, nii-öelda finantsilise võimekuse suurendamisele ja kõigele sellele väga inspireeriv lugu oli see minu jaoks, et kui võtta teemaks sellise karjääriredelil enda üles töötamine, siis kuidas sina oled enda väärtust tööturul nagu tõstnud ja milline on sellise põhiline mõte ja teguviis seal taga olnud sinu jaoks? Nagu ma algus rääkisime, et algus oligi pigem ütleme, keskendunud akadeemilise haridusele, aga ütleme, vahepeal nagu ka töökohti vahetada, siis nagu sai suht kiiresti selgeks, et see akadeemiline haridus võibolla Eestis ise on nagu enam vähem okei.
minu valdkonnas siiski laiemalt, kus on nagu välismaa poole vaatud, eeldatakse, ütleme, siukseid eriala sertifikaate, mis näitavad, et sa mingit konkreetset asja oskad, mis on nagu üle maailma tuntud, sest noh, kui sa kuskil välismaastega suhtled, nende jaoks TTÜ või Tartu Ülikool siiski enamasti ei ütle väga mitte midagi, et nende jaoks on täiesti suvaline akadeemiline kraad. Pigem ongi siuksed, ütleme, rohkem spetsiifilised üle maailma tuntud sertifikaadid, mis annavad sulle tööturul väärtust. Ja kindlasti ka, ütleme, siuke töökogemus ja erinevate oskuste kogemine, et noh, Eestit üldiselt teatakse suht hea IT-riigina, selles mõttes on natuke hea selles valdkonnas töötada, et ka välismaal antakse sellele palju respekti, et sa oled Eestis sa tegeled IT-ga, et see juba annab mingil määral plusspunkte natuke ette. Ütleme, noh, läbiv mõttevis ikkagi oli siis see, et sa erinevate valdkondade külgede pealt sa oled ennast pidevalt täiendanud, kompetentsi juurde hankinud, sertifikaate teinud ja siis see läbi enda väärtust siis tööandja silmis ja muidu tööturul nagu tõstnud. Jah, et ütleme, meil tuleb suht lihtsalt ka see, et noh, sul tihti peale, ütleme, mingites projektis on kindlad nõudmise, mille sa pead vastama, et siis on nagu üsna lihtne enda seda karjääriteed ja haridusteed ka planeerida, et kui soovidki nagu edasi ennast arendades, sa juba tead, mis samme sa võiks nagu kaaluda järgmiseks tihti peale. Väga lahe. Ja millised on olnud siuksed võibolla suurimad õppetunnid või siuksed, jah, sellel teekonnal, siis tööteekonnal ja siis karjäärivalikutega ka sellega? No, pigem ongi see, et nagu tuleks kaaluda, ütleme, esiteks valdkonna valikul, et sellel oleks, ütleme, siuke mingi tuleviku perspektiivist, noh, suht paljudes valdkonnas me tänapäeval näeme, et asendatakse masinatega ära lihtsalt, tõenäoliselt seal väga palju siukest perspektiivi ei ole tuleviku mõttes, et seda tasub vaadata esimeste töökohtade puhul kindlasti tasuks ka kaaluda seda, et see töökoht võimaldaks nagu õppida ennast arendada, käia koolitustel, saada erinevaid sertifikaate või lisaoskusi juurde võimalikult kiiresti, noh. Esimest palgad tihti peale ei ole siuksed unistuste palgad, aga pigem tulekski keskenduda sellele, et ma võimalik kiiresti jõuaks sinna, ütleme, oma valdkonna mõistlikusse tipu, kus on nagu tõesti head palgad. Väga hea. Aga siit töö kõrvalt siis töö karjääri nii-öelda redel tõusmisega mingi hetkes klik, et peaks hakkama ka investeerima. Kas sa paari sõnaga või lausega saad meile ära rääkida, et kuidas see mõttemustri pöördumine siis välja nägi ja natuke seda lugu, mis me mõlemad oleme siin Svetbanki Kukru blogist ka lugenud, et paari sõnaga seda kokku võtta. Eks see pigem tuligi sellest, et noh, sa ei aruta, et noh, meie põlgkond tõenäoliselt minu arvates seda esimese samba pensionit ei näe, kuna see ei tundu mõjaks väga jätkusuutlik süsteem. Isegi kui me tahaks seda saada, see eeldab, et ma peaks veel töötama tõenäoliselt oma 50 aastat. Et noh, mul võibolla ei ole seda tahtmise, võibolla tahaks eluga vahepeal midagi muud teha, tahaks võibolla rohkem mingi isiklike projektidega teha. Aga see siiski eeldab, et mul on mingi finants olemas, et kui mul ei ole sissetulekut, ma saaks ennast kuidagi sellest üleval pidada, ma saaks võibolla oma mingi projekte rahastada, et siis saigi vastu võetud otsus, et nagu peab kuskilt leidma ka raha selle jaoks, et muuta oma elu vastavalt, et ei sõltuks ainult tööst mu elu, vaid oleks ka muid lisa sissetulekuid. Aga alguses siis, nagu ma aru sain, siis see säästmise pool oli pigem tagaplaanil ja siis mingi hetk sa siis hakkasid rohkem säästma või kuidas sa säästmisega suhen? Säästmise pool ütleme, jah, võibolla tuli nagu paremini esile siis, kui see investeerimise pool nagu juurde teks. Mul varem, noh, ütleme, ei juba olin nagu endale jaoks nagu mingid põhitööd selgeks teinud, et ma olin mingi Dave Ramsey ja raamatud lugend, kus nagu enam sõletati ära, et ei ole väga mõistlik mingi krediitkaardi võlgu omada ja rämedaid laene, et noh, selle ma olen suutnud õnneks selleks saaks juba elimineerida enda elust, et noh, mul oli nii, et palgast jääb mingi summa ikkagi üle mõistlikult, siis pigem oli tekeskis küsimus, et noh, selle summaga võiks midagi teha, kui juba hakkad nägema, et sellest esimestest investeeringutest juba mingi raha hakkab tulema, noh, endal see motivatsioon ka tõuseb, et oh, võiks äkki üritada natuke rohkem pingutada, et saaks asjad kiiremini liikuma. Et siis selline pensioni hüpotees siis, et esimest sambast midagi tuleb, peab ise üles ehitama, plus siis investeerimine huvitav ka ilmselt, ma arvan, et pakub lihtsalt huvi ka või on ajapikku hakkanud rohkem. Jah, ta kindlasti pakub siukest, no ütleme, mentaalselt nagu väljakutsed, saad ennast harida, saad nagu siukseid challenge'id endale panna, et aitab ennast edasi pushida elus kõvasti. Ja üks asi, mis ma üldse nagu mõtlenud viimasel ajal olen, on see, et kõik, kes me räägime siis natukene sellest investeerimist ja finantse vabadusest ja muudest asjadest, siis üks disclaimer on ka, et ega meile kõigile meeldib investeeringut tegeleda ka, yeah. Et kui päris ei meeldiks, oleks ennast võibolla raske sundida seal nagu lugema
erinevat kirjandust ja nii edasi. No eks ütleme, kui sulle ei meeldiks seda tegeda, siis tõenäoliselt sa lihtsalt valiks natuke teise lähenemise, et sa võib-olla valiks ütleme mingid täiesti passiivsed mingid fondid, kus sa nagu väga ei pea kätt pulsil hoidma, sa saadki stabiilselt, et on otsekorraldused, iga kuu mul fikseeritud summast ostan midagi, et noh, lihtsalt kogun endale mingid mõistlike varasi. Et saab ka nii hakkama, aga noh, tõenäoliselt jah, enamus inimesel ikkagi natuke rohkem huvi tekib, siis ikkagi uurid, loed, arendad natuke kiiremini ennast selles valdkonnas. No aga proovime seda huvi rohkem tekitada siin inimestes, aga et investeerimise kõrvalt siis 2016 aastal alustasid aktiivsemalt ja teadlikumalt ja tänaseks siis on finantsvabadus klassikalises terminis siis nii-öelda saavutatud, et kuidas sina ise defineerid finantsvabadust? No, mina enda jaoks loen seda selleks, et ma saan oma passiivsetest tuludest siis katta ära kõik oma kulud. Ma olen siin nagu, ütleme, 10%-lise vea sisse arutanud, sest no, need kulud ikkagi mingil määral kõiguvad. Et kuna selles on kadatud, siis on, ütleme, finantsvabadus saavutatud. Et tõenäoliselt, noh, mu enda eesmärgi on natuke suurem, nendest me räägime ilmselt natuke hiljem. Et noh, kui sa lõpuks, ütleme, selle finantsvabadus saavutad, tööst loobud, hakkad muud asjadega tegelema, siis noh, tõenäoliselt on, et kulud ka kasvavad, et ka seda tasuks nagu arvestada. Et võib-olla tööajal sa ei kuluta nii palju, noh, see enam saaga tööl, kui sa finantsvabad võib-olla reisid, teed mingid muid asju, siis sul need kulud on natuke need õised jälle. Mm-hmm. Millised sinu sellist igapäevased praegu finantsharjumused on? Et kuidas sa oma finantsi siis aldad? Ütleme, pean eelarvet pigem siuksel suures plaanis. Ei kirjuta igat eurot, igat senti üles, kuna ma ei näe selle enam nii palju väärtust, et on olemas juba rafli eelarve, et ma tean, palju mul umbes kulub mingitesse kuluklassides, et ma teaks kuu algus näiteks, et nii palju ma võin see kuu ära investeerida, et ma saaks seda raha kohe nagu kuu alguses planeerida, kui ma tahan midagi juba investeerida või mingit ostu teha sellega. Et põhimõtteliselt sellest lähtungi. Mm-hmm. Aga siis sa ütlesid ka, et eesmärgi poolt, et mis su selline kaugel terendav eesmärk on? Esialgu on seatud eesmärkiks, et 2020 saavutada, ütleme siis, neljakordne finantsvabadus, ehk siis passiivne sissetulek kataks kulud ära neljakordselt, ehk siis annaks nagu piisava ruumi, et näiteks kui kulud kahekordistuvad, oleks endiselt võimalik pool näiteks rahast edasi investeerida ja oma varas ikkagi edasi kasvatada täiesti mõistlikult. Jah, ja 2020 ei ole väga kaugel. Tõsi, tuleb töötaja selle nimel. Väga huvitav. Väga lahe, aga liigume siit võib-olla siis konkreetsemalt investeerimisteemadesse, et hakata seda palli niimoodi ajaloost lahti arutama, et millised olid sul üldse esimesed investeeringud ja kuidas see kõik alguse sai? No, ütleme, alguseks võiks ilmselt lugeda seda, kui ma sattusin Peeter Pärtel ühele kinnisvara koolituse suht täiesti juhuslikult. Seal tutvustati mulle üks lauamängu nagu Cashflow, millest me esialgu ei saanud väga mõhkugi aru, me seal üritasime 3-4 tundi seal midagi mängida, midagi väga ei toimunud. Mm-hmm. Tundus vähemalt mingil määral huvitav, siis sai see nagu kaasaostetud kodus tuttavatega nagu läbi proovitud. Mängus tundus nagu päris loogine, et lähed panka, võtad uniku raha, ostad korteri, hakkab iga kuu passiivselt rahavoogu tulema, tundus siukene päris hea skeem. Ja peale seda saigis põhimõtteliselt rakendatud sama asja päris elus, et mindu panka küsitud, et palju laenu võimeks saada. Sai otsitud korter, mida selle rahast saaks osta, natuke Excelis matemaatikat tehtud, et üür ületaks laenumakset, et tuleks positiivne rahavoog ja esimene korter Pärnus ära ostetud. Mm-hmm. Väga lahe. Ja siis sealt edasi mingi hetk hakkasid juba muud varaklassid juurde tulema. Jah, mul on ütleme traditsioonises mõttes, kui ma vaatan, kuidas enam siin starid alustavad, et pigem alustatakse sükkastes varaklassides, kus on nagu vähe alguses vaja sisse panna, et mingi ühisrahastus, kus saad mingi 10 euroga alustada, et mul on pigem nad kuidagi täpselt vastupidi tunda, et kõigepealt tulid kinnisvara, kus sul on taas suht palju finantse vaja, peale seda tulid aksjad fondid ja lõpuks siis kõige viimasena võimast tuli ühisrahastus. Mm-hmm. Väga lahe, kohe go hard or go home. Aga kuidas milliseks see pilt siis tänaseks sul kujunenud on, et Pärnu ürikorter on veel alles? Ei ole, Pärnu ürikorter läks müüki eelmine aasta. Okei, okay, väga lahe. Aga kuidas siis on, kuidas täna on selle seisuga? Hetkel põhimõtteliselt mul on, ütleme, varade jaotus on siuke, et 88% on umbes kinnisvaras, mis on kaks suuremat siukest ürikorterit, et seda, miks on siuksed, võime ka ilm pärast täpsemalt arutada. Mm-hmm. Lisaks siis on, ütleme, natuke käpudes on üksik aksjaid, samamoodi erinevaid aksjafonde. Siis on, ütleme, ühisrahastusportfellis on kaks portaali sees laenadega.
hästi väike jupp on krüptovaluutat, et populaarne olla ja natuke on ütleme ka siukest likviidset täiesti raha. Aga millest siis lähtuvalt ongi sul siukene portfell nagu välja kujunenud siis, et millisest loogikast või põhimõtetest lähtuvalt sa oled siuksed otsused tänaseks teinud? Eks ta kujunenud on pigem sellest, et ühel poolt, mis mu eesmärk on, ehk siis siukse lühikese aja jooksul nii suur passiivne sissetulek eeldab siiski, et ei saa päris siukeseid väga traditsionaalselt teid võtta, ehk siis ma pean kasutama olulisel määral võimendust. Kinnisvara kahjuks hetkel tundub ainuke siuke klass, kus on mõistliku rahast, ütleme enam-vähem mõistliku riskiga võimalik saada palju võimendust, et ma ei kujutaks ette, et mulle keegi aksjate peale või ühisrahastuste peale samadel tingimustel oleks nõus siukest võimendust andma. Mm-hmm. Eks lähtsalt sellest ongi see pigem tulnud, et see kinnisvara võimaldab mul kaasata hästi kiiresti ja hästi palju raha ja seda teha ka suht siukse hetkel intressi olukorda arvestades väga odava rahast. Mm-hmm. Aga kuidas sinu siukene kinnisvara kogemus nagu senimaani on olnud? Hästi palju ma ise olen kuulnud lihtsalt, et heidetakse nagu kinnisvaral seda ette, et see on ikkagi mingil määral, sa pead aktiivselt möllama ja kui kuskil mingi turu plahvatab, siis sa pead olema valmis sellega tegelema. Et ütleme, kas sul on sellised kokkupuuteid olnud või sa oled kuidagi saanud enda jaoks selle tõesti nagu nii passiivseks teha, et sa ei pea minema mingit turu parandama kuskil või sellega tegelema? No mina enda jaoks teda ikka pigem loen passiivseks, et see palju sul probleem, millega sa tegelema pead, sõltub siiski mingil määral sellest eeltööst, mis sa teed, et noh, toru purunemine, no seda saad juba, ütleme, ennetada objekti valikul, et tõenäoliselt, kui sa ostad mõne uusarenduse, no on natuke väiksem probleem tõenäoliselt, et see juhtub. Mm-hmm. Kui sa ostad mõne vanamaja, võib tõenäoliselt märksa kiirgeemini siuke asi olukord tekida. Mm-hmm. Ja sama nagu erinevalt üüriliste probleemidega, et sa saad teha seda eeltööd, sa saad seda uurimist teha, et mis inimesega on tegu enne selle üürilise valimist. Et kui sa valid täiesti mõistlik üürilise, saad mingi rahuliku kooliõpetaja, no tõenäoliselt on märksa vähem probleeme, kui sa mõne, ma ei tea, pidutsevad noorukid sinna korterisse valid. Et no, neid valikud kõike saab nagu enne juba teha ja see nagu vähendab oluliselt seda koormust, mis see kinnisvara sulle endaga kaasa toob. Mm-hmm. Eks siis selles osas juba sa oled väga teadlikult lähenenud. Ja mul on ütlema omad protsessid, omad asjad paigas, et mida ma nagu jälgin, et nagu neid probleeme enda jaoks nagu ennetada. Mm-hmm. Kas see, et sa oled fokusseerunud niimoodi tänaseks kinnisvaral on olnud ikkagi siukene teadlik valik ja sa oled nagu ütleme kuidagi teadlikult võtnud suuna sinna, et just nimelt need objektid ja kinnisvara või kuidagi sul on niimoodi hästi välja mänginud või mingi tead pakkumised on lihtsalt jooksnud lauale või ütleme, millest huvitab see, et kuidas see protsess on nagu sinu jaoks niimoodi viimastel aastatel nagu muutunud, et kas sa oled sellest juhuslikust või sul on juhuslikust rohkem või sa oled hästi teadlikult teinud just sellised valikud? Kinnisvara on jääb pigem tulnud ütleme sellest, et ta pakub mulle head võimendust läbi selle ma saan oma eesmärgile kõige lähemale. Ülejäänd varaklassid on pigem nagu tekinud sellest, et nad pakuvad teatud sünergiat selle kinnisvaraga, ehk siis näiteks ühiraastus annab mulle seda, et mul on ütleme alternatiivne rahavoog, plus mul on ütleme siukene enam vähem likviidne rahane portfell, mida ma saan näiteks kinnisvara probleemide lahendamiseks kasutada, kui mul tekib see vajadus, ehk see aitab natuke seda võimenduse riski maandada, et võibolla kui mul mingi hetki ei ole üürilist, ma saan võtta sealt ühisraastus portfellist raha, maksta laenumakseid, ma saan selle rahavooga võibolla seal mingi probleeme katta. Mm-hmm. Aksjad on tekinud tõenäoliselt pigem selle poolt, et nad on siuksed stabiilne, pikaajaline, tõenäoliselt mingi hetk kõige rohkem ma sinna kaldun sinna aksjate poole, kuna neid on nagu kõige likviidsemad, kõige lihtsam on neid hallata, et mingit kogemust on mõistlik nagu kohe omandama hakata, et sellepärast nad mul seal portfellis on, ütleme krypto ja tavaline raha on pigem siuke natukene spekulatiivne, eriti krypto poole pealt, et seal mul on ütleme omad natuke teesid, mida ma tahaks näha, kas nad töötavad ja sellepärast nad on pigem siukse väiksemal määral seal portfellis. Mm-hmm. Väga, väga lahe, väga head mõtted. Aga kui sa nüüd ütleme peegeldad alates algusest kuni siis tänaseni välja kogu oma investeerimisteekonda, et mis on olnud siuksed aha-momendid või mis on nagu osutunud oodatust raskemaks, mis lihtsamaks, et siuksed huvitavad nagu seigad avastused võibolla selle teekonnad sinu jaoks? Pigem on ütleme asjad osutunud oodatust lihtsamaks vähemalt minu jaoks, et noh, enamus kes ei tegeli investeerimiseks mõtle, et see on nagu midagi ülikeerulist, et sa pead mingit supermatemaatikat oskama mingitest, ma ei tea, panga X terminitest kõigest asjadest aru saama.
noh, reaalsus pigem ei ole siuke, et noh, piisab umbes siukest põhikooli matemaatika tasemest, sa saad aru, mis asi on protsent, oskad natuke numbreid kokku liita, lahutada, saad nagu aru, et kui asi jookseb plussi, kui asi ei jookse plussi, et nagu pigem on nagu olnud üllatavalt nagu positiivne, et ütleme, alati saab minna nagu mingisse ülidetailsesse asja, aga noh, see on pigem siuke, et noh, 90% tehakse tõenäoliselt ära nende lihtsate asjadega, kus sul tõesti on see super huvi, siis sa saad alati nagu keskenduda selle asjale rohkem, tehagi endale kõik pisi asjad, väiksed detailid ka selgeks, et saavutada võib-olla natukene paremaid tulemusi, aga tavaliselt ikkagi selle enamuse asjast toob koju, ütleme, siuksed põhitõed ja arusaamad, et kui neid jälgida, siis on juba asi nagu suht korras ja need enamust on siiski väga lihtsad. Mm-hmm. Aga kui liikudagi nüüd selle kinnisvara portfeli juurde, et nagu ma aru saan, sul on portfelis nüüd kinnisvara, et korterid on elukondlikud kinnisvara ehk inimesed elavad sees ja maksavad üüri seal. Jah, et ma ärikinnisvaraga ei tegele, vähemalt hetkel mitte, kui seal tekib suurepärased võimalus, siis ma enda jaoks nagu ei välista kunagi midagi, aga hetkel on tõesti kaks jukest suuremat korterit. Objekti vaikul ma olengi pigem lähtunud sellest, et kui ma vaatan nagu enamus investorid jälle kinnisvara sektoris eriti sellest väiksemad, siis pigem nad üritavadki endale leida sellest ühe toalesi võimalik väiksed. Minu jaoks näiteks taaskord see turg ei tundu nagu sellest minu jaoks attraktiivne, et ma ei soovi seal kõigiga konkureerida, kus need hinnad natuke tundub mu jaoks kõrged hetkel. Lisaks kui ma vaatan, see konkurents on väga tihe, et kui ma lähen ütleme sellest pool... ütleme 250 000 korterit ostma, siis ma ei näe seal nagu investorite ja inimeste horde nagu tunglemas, kellega ma peaks nagu konkureerima hakkama, et mul jaoks on see nagu palju mugavam keskkond, kus olla. Aga mis nende selliste korterite eelis on sinu jaoks või kus sa näed, et või mis see sinu jaoks tundub, et seal on parem kui väikeste korteritega? Et ma saan aru, et 250 000 korterid ei ole kindlasti ühetoalist ka, et ilmselt on kahe ja rohkema toalis. Need on jah, sükki, ütleme 90 ruutmeetrit plus korterid, sükki 3-4 tuba tavaliselt. Ütleme noh, eeliseks võibolla võikski tuua välja selle, et sul on, ütleme, konkurents on märksa väiksem, kuna sinna turule sisenemine eeldab ikkagi olulist teist kapitali olema sul, et su sissemaksu raha peab olema suurem, sul peab olema võimalus kaasata märksa rohkem raha laenuna. Nagu kui ma eesmärk on, mul on vaja väga palju raha kaasata, siis nagu sobib ka selle eesmärgiga väga hästi mulle kokku. Teiseks, ütleme, see üüri klient on nagu absoluutselt teine, et noh, pigem on, ütleme, kas sõike pere, pigem sõike jõukam klient. Et seal taaskord, noh, ma ei tea, mõned investorid on öelnud, et need jõukam kliendid neile ei sobi, nad nõuavad liiga palju. Minu kogemus on pigem olnud vastupidine, et nendega on nagu väga lihtne suhelda, nad üldiselt ei ole siuksed nagu, et elistavad sulle, et mul on vaja lambi pirni vahendada, et miks see juba siin ei ole umbes, et siuksed probleemi ma ei ole küll kohandat. Aga kuidas sa näed sellist selle kinnisvaraturu praegu üldse laiemat pilt, et kas sa muretsed ka potentsiaalse languse pärast või on hinnad liiga kõrgel või kuidas sa hindad seda suuremat pilti? Ütleme, languse pärast muretsemist, seda pigem loen meedias, et seal minust kogu aeg muretsetakse selle languse pärast, et ei näe, et minu enda jaoks on nagu väga palju mingit väärtust omakseks, ma sellest muretseks. Sa vist ei oleks saanud üldse investeeridagi, kui sa oleks meediast vaatanud, et langus tuleb, sest minu arust sellest räägid 2014 aastast alates juba. No, täpselt, et noh, selle languse ootamine ei anna nagu väga, et pigem noh, ma rakendangi mingid meetmed, et kui see tuleb, ma olen selleks valmiks, nagu me enne rääksime, et noh, ühisrahastusportfelliga ma saan seda taandada, ütleme, mingid probleeme seal. Samamoodi mul on väga stabiilne töö, ma saan sealt rahavoogega seda kaitsta, kui on vaja. Et pigem mul on, ütleme, selleks kaitsemeetmed paigas ja ma saangi nagu kogu aeg kasvatada, et ma ei pea lihtsalt istuma ootama, et äkki nüüd homme tuleb kriis, äkki ma nüüd see ei tee midagi. Et pigem tegeledagi aktiivse nagu kasvatamisega. Ütleme, minu jaoks kinnisvaraturg on suht stabiilne hinnatasemed. No ütleme, numbrid vaadas, siis kõik ilmselt ütlevad, kes ostma peavad, et kallis. Kui nagu neid analüüse natuke lugeda, siis ütleme, siuke keskmised sissetulekuid ja võrrelda ja inda, siis noh, tõenäoliselt on suht okei hinnatasemed. Jah, eks noh, hinnad tõusevad, praegu sellel turul on tõusnud kogu aeg, siis on kogu aeg ostuhetkel on kallis, aga kaks aastat tagasi vaadata, see on nagu olnud okei ost. No, palgad on ju samamoodi need kõik kaks aastat tõusnud, et noh, sul on nagu mõlemad aspektid tõusevad. Lisaks noh, ütleme nüüd viimasel ajal on ka siin tekinud siukseid potentsiaalseid suuri mõjutajad, mis võivad siin mingi pikemas plaanis turu olukorda oluliselt muuta, näiteks, et kui see Tallinn-Helsingi tunnel tehakse, noh, kui see võrdled Tallinna kinnisvara hindu Helsingi hinnaga, siis seal on vahed ikkagi kordades, et kui see tunnel tehakse, tõenäoliselt seal mingi ühtlustumine hakkab toimuma näiteks. Samamoodi tõenäoliselt
Rail Baltic võib-olla mingil määral mõjutab kinnisvara hindu ja ütleme, sellised väiksemid mõjureid nagu väljaspool Tallinna on samamoodi, et noh, Tapas, Sõjaväelinnak, Viljandis, Cleveroni tehased, et ütleme, sellised erinevad mõjureid on nagu erinevas kohas suht palju. Et... Nagu vaadata seda, et sa ütlesid ka, et kinnisvara portfeli omamiseks on vaja võimendust päris korralikult, et siis mis need sinu võimendusallikad on? Kas oled nagu läinud klassikalist kodulaenu teed, oled saanud mingit muid rahastusi, mingit muid laene? Üldiselt jah, ma võimendust kasutan päris ohtralt. Seniste kortite puhul ma ei ole ühtegi kortisse rohkem ise raha pand kui 10%. Pigem on tehtud 100% isegi laenuga tehinguid. Vahenditest põhimõtteliselt ongi nagu kaks põhivarianti, mida ma seni olen kasutanud, eks siis mõnel tuttaval aegalt on natuke raha üle, mida ta on nõus mulle kasutada andma null intressiga, mida on alati hea kasutada. Ja ka pangad prakuvad praegu, ütleme, sõike päris mõistliku intressiga laene, et sõike 1-2% peal mitu saad tuvat laenu saada on nagu päris meeldi minu jaoks vähemalt. Aga sellist ärilainu teed sa ei ole vist läinud, et ettevõtet üles ehitanud, et ettevõttel oleks piisavalt tugev bilanss ja sealt pealt siis tõsta sellist 4-5% laenu ja sealt kinnis võraalt. Ütleme, liigun sinna poole, et seal ongi see, et eraisiku laenudel siiski tuleb mingi hetk lagi ette, et sissetulekud saab kasvatada, aga seda tihti peale ei suuda kasvatada sellises tempos, mis tahaks nagu kinnis võraast, et ilmselt lähiaastat mul ongi probleem see, et ma pean liikuma ka ütleme ettevõttelt mingite laenude kaasmise. Kuid seal on, ütleme, natuke teised tingimused, mis muudavad asja nagu oluliselt keeruseks, kuna seal on, ütleme, need laenuperioodid oluliselt lühemad, intressid, ütleme, väga palju kõrgemad ei ole, aga siiski on kõrgemad, mis tähendab, ka see objekt peab olema selle võrra kvaliteetsem, et see rahavoog oleks sealt parem. Just. Mis selline kinnisvara mõttes järgmised sammud on sinu jaoks? Et ongi siis proovida ettevõttelt siis võimendust juurde saada, siis saab laiendada seda portfelli või? Tõenäoliselt küll, et tõenäoliselt ma saan, ütleme, eraisikuna ilmselt ühe korteri veel järgmine aasta lõpp osta ja siis on mõneks ajaks jälle võimendus otsas, et siis peabki hakkama ja vaatama, et kas ettevõtte alt kaasata laenuna raha või siis hakata otsima, ütleme, rohkem sellised tuttavaid, kes või teisi inimesi veel, kes tahaks nagu koos investeerida, kelle raha saaks mingil moel kaasata, ütleme, projektidesse. Ja mõistlik siis... Ojame kõrvad silmad lahti, et äkki paneme mingi pundi kokku. aga riskidest ka, on mingid riske realiseerunud sulle kinnisvara portfelis? Olulisele määra mitte, kuna ma siiski nagu keskendun väga palju selle peale, et ma olen nagu valmis teatud asjadeks. Et ma olen enda jaoks läbi mõelnud, et minu jaoks ütleme, on täiesti okei, kui mu kortetüürid langevad 50%. Nad jookseks endiselt rahavoo positiivselt, ma ei peaks sinna ise midagi peale maksma. Kui see scenaarium läbi kukub, siis mul on, ütleme, nagu meil ühisrahastusportfell, millest ma saan neid kulusi katta. Kui see saab otsa, ma saan oma palgast veel kulusi katta. Kui mind lahti ka veel lastakse, siis tõenäoliselt on veel väga häda variant minna panka küsida aasta aega maksepuhkust. Ehk siis, kui kõik need neli asja läbi kukuvad, siis tõenäoliselt meil on mingid väga suured probleemid kuskil juba. Et ma eeldan, et need nagu enamasti peaks vett pidama. Ja üüriliste osas pigem on, ütleme, selline eelnev taustakontroll, inimestega suhtlemine, uurimine näiteks ka nende kohta, et see on nagu pigem aitanud ära hoida, et sealt nagu mingid olulisi probleemi tekiks. Et... Kas kasutad maaklerit ka või teed ise oma üüriliste otsinguid? Olen mõlemad teinud, et on nii maaklerilt tulnud üürilisi, kui olen nagu ise otsinud, aga ütleme, see minu taustakontroll jääb ikkagi mõlemal puhul, et see, et maakler mulle üürise toob, ei garanteeri kohe seda, et see üüriline ka nagu saab selle korteri reaalselt. Mm-hmm. See on kusjuures, ma tahan lihtsalt peegeldada, et see on üli lahe, et sul on sellised konkreetsed nagu põhimõtted, et sa oled enda jaoks ehitanudki plaan A, plaan B, plaan C, plaan D, et kui mingisugune versioon ei toimi või midagi peaks muutuma, siis sul on juba nagu sealt nii-öelda järgmine sellikene strateega paigas, et see on nagu üli lahe, mulle see tulnud meeldab see. Aga rääkides natukene aktsiatest või osaluspõhistest investeeringutest, et sa mainisid, sul on ka aktsiaid, et võib-olla mille põhjal üldse sa oled tänased aktsiainvesteeringute valikud teinud või millest nagu lähtuvalt, et mis sulle nende ettevõtete puhul on meeldinud või huvi pakkunud? Ütleme, aktsiate puhul mul ongi olnud pigem kaks suunda, et on olnud kasvusuuna ettevõtted ja on olnud traditsioonisemad dividendi ettevõtted. Dividendi ettevõtted küll viimasel ajal on pigem saanud maha müüdud,
kuna oli natuke vaja kapitali kaasata kinnisvara ostmiseks ja need, ütleme, ei tundunud nagu nii perspektiivikad selleks lähiajas ja see kinnisvara tundus märksa paremat tootluspakkuvat. Ja lisaks siis on selleks, ütleme, laiapõhjalisemaid ETF-e ka. Aga sa fokusseerid rohkem, ütleme, noh, aktsiate näol siis meie koduturule, Baltikumile või vaatad laiemat pilti? Varasemalt olid Balti aktsiad, aga nagu ma mainisin, need sai maa müüdud. Hetkel on järel ainult, ütleme, selleks mõned USA üksikaksjad, lisaks siis USA SP500 indeksit ja World indeksit. Ehk siis hetkel pigem on, ütleme, selline välisturg kui Eesti turg. Ja mis need, ütleme, sa mainisid, et sul on sellised kasvu, rohkem kasvufaasi ettevõtted, ka sain mõigest aru? Ma ei loeks neid kasvufaasi ettevõtteks, aga lihtsalt pigem ettevõtted, mis kasvavad hästi, nagu näiteks Facebook, mis ta ei ole küll väike ettevõtte, aga ta endiselt suudab toota väga mõistliku kasvu oma suuruse kohta. Aha. Aga mis on sinu jaoks võib-olla sellised nagu põhilised tegurid olnud või sellised nagu, mis sulle nagu meeldivad nende ettevõtete puhul, et ma saan aru, tegemist on tehnoloogia, IT-sektori ettevõtetega, sa ise oled sellest valdkonnast väga hästi ja hoomad seda pilti, aga oskad sa võib-olla mõned sellised põhilised tegurid tuua, et mis sulle, mida sa näed nende ettevõtete puhul head? Ma üritan mingil määral ikkagi kasutada eelis, mis mul on tekinud, et noh, tehnoloogia vektoris ma töötan, siis oleks nagu mõistlik ka nagu seda sektorist vaadata, kuna loogiliselt meil peaks olema mingi väike eelis, ütleme, see ka tava inimese ees seal. Tehnoloogia sektorit mul on nagu suht palju oma aktsia osast sees, et mis mulle meeldib nende juures on, noh, ma arvan, enamus neid ettevõtted on siiski kujunenud siukesteks, mille me oma tänapäeva enam väga palju ette ei kujutaks, et noh, kui ma mõtlen Microsofti peale, no kui seda nagu tõmmatanud kriips peale, meil Microsofti enam ei eksisteeri, tõenäoliselt oleks üsna suur probleem enamust inimeste jaoks. Sama on Facebookiga, et noh, see on ikkagi, need on saanud nii palju enamust inimeste igapäeva elu osaks juba. Ja läbi selle on neil võimaluski nagu toota sellest kasvu ka praega. Eks siis nüüd läbiv märksõna on see, et sa võtad just oma sellise, eelistad sellise oma valdkonna turuliidreid, kindlad tegijad, kes ongi sõna otsumõttes meie elu, igapäevaseks eluks hädavajal. Põhimõtteliselt küll, jah. Ja. Just Facebookiga kohta oli mingi uudis, kus sa rääksid, et siis kuiselt on neil 2,8 miljardit aktiivist kasutajad ja igapäevaselt 2,2 miljardit aktiivist kasutajad. No võt. Võib olla küll turuliider. Täitsa võib. Mille puhul sa või milles sa, ütleme, sellest ettevõtete puhul, ettevõtete valikul, aktsiate valikul võib-olla nagu enda jaoks järelandmise idee, et mis on võib-olla sellest kindlad verstapostid sinu jaoks, et kas selle analüüsi koha pealt ka võib-olla, et on mingid, ma ei tea, kasumlikkuse näitajad oled enda jaoks paika pannud või vaatad sa mida rohkem laiemalt, et äri on huvitav, saad aru sellest ja siis... No kui mul aktsiapositsioonid on pigem väiksema poolselt, siis ma ütleme, väga massilist aega sinna ei panusta, et pigem ma jälgin seda, et noh, kui ma valin dividendi aktsia, siis ma jälgin, et see ettevõtte ikkagi suudaks jätkusuutlikult kasumit teenida, sest kui tal kasum ära kaab, siis kaab ka see dividend ära, mille pärast ma selle aktsia olen ostnud. Eks kui kasumid tunduvad mõistlikud, dividendi väljamakse protsent sellest tundub ka mõistlik, tundub jätkusuutlik ettevõtte, dividendi määr on mulle sobiv, noh, siis üldiselt nagu, kui ma tahaks seda aktsiat osta, siis ma ostaks. Kasvuettevõtete puhul samamoodi, et noh, kasvu on natuke raskem nagu selline pikas plaanis ette vaadatavalt prognoosid, aga noh, pigem ma jälgingi, ütleme, neid kvartaalseid tulemusi vaatan, et kas kasv endiselt kestab, võib-olla seal on mingid tõrked olnud, miks need tõrked seal on sees olnud, et kas need on mingi põhjus, miks ma peaks selle aktsia maha müüma, et see kasv nagu hakkab otsa saama või on lihtsalt nagu Facebooki näitel, et vahepeal on vaja mingi investeering teha, kuna mingi regulatsiooniga on vaja kooskõlas olla ja nii edasi, et noh. Et sellised asju pigem ma olen jälginud seni. Väga lahe. Kui natuke ETF-idest põrgatada, siis sõtsid, sul on siis globaalne ETF ja siis samuti ka SP500 peegeldav ETF. Et millest lähtuvalt siis sellised valikud oled teinud või mis teesid nende otsuste taga? Pigem tundus sellised kõige rahulikumad instrumentid, mida võtta. Et USA seni, noh. Üle pika on näidanud mõistliku tõusu, paljud praegu ütlevad, et liiga üle hinnatud ja nii edasi, aga no, tundub, et liigub endiselt päris jõudsalt edasi veel. Maailma indeks samamoodi, et no, see annab hea põhja, ütleme, asjale. Ma olen kaalunud ka, ütleme, Aasia suunal vaadatanud erinevaid ETF-e, kuid seni ma ei ole suutnud seal veel mingit mõistliku enda jaoks nagu leida, mida ma tahaks nagu kaasata.
et see oleks ka kindlasti sihuke, võib-olla siis rohkem sihuke kasvule agressiivsemalt orienteeritud variant, et kuna sealt piirkonnast võiks nagu seda kasvu järgmised 10-20 aastat nagu tulla. Ma ise oma ETF-i väikse portfelliga olengi proovinud nagu just sihti, noh kuna enamus pensionit on nii selles mingis laiapõhjalistes ETF-ides, siis nagu oma selle väikse portfelli, kus ma nagu iganädalaselt raha sisse panen, siis ma olen sihtinud neid just teisi turge, mis ei ole nagu põhilised turud nagu USA ja Euroopa ja nii edasi. Siis mul on seal Venemaad, siis on Indoneesiat ja mingit Aasia kombineeritud asja, siis on Jaapanit ka, äkki Jaapan tuleb stagnatsioonist välja. aga kus juures väga huvitav ja, et siia ma olen kõige eredamalt kasvav täht on Venema, mis on toonud, teeb siin mingit 30% aastased kasve, et võibolla tasub kaaluda küll. Päris, noh, lihtsalt see on ka selline huvitav portfell, mis ei ole väga suur, aga saab nagu... Eks mul vaatlusnimekirjas on ütlemis kõik natuke spetsiifilisemaid ETF ja aksjad olemas, aga ütleme, aksja ostud ja ETF ostudel mingil määral ikkagi lähtun sellest, et kui näiteks toimuvadki mingid olulised korrektsioonid turul, et taas ma ostangi, ütleme, üksiks aksjad ostangi ainult näiteks ükste korrektsioonide ajal, kui on ütleme, 10-20% langus on, tean, mingit ettevõtet on plaan osta, et siis ma taas ostangi üksik aksjad. ETF-ide puhul pigem on olnud stabiilsem ostmine. Ma küsin võib-olla praktilisest küljest siia vahel ära, et noh, aksja ostuks sul on ka maklerid vaja, et milliseid teenusepakkujad siis eelistad või kuidas sa oma selle süsteemi üles oled ehitanud? Alustatud sain nagu ikka koduturul LHV-st, siis mingi, et ütleme, kui ma nagu väljaspool hakkasin vaatama, mis sai selgeks, et need teenustasud, valuutavahetustasud on seal siiski üsna krõbedad, et siis saigi liigutud üle linksi peale, et välismaakreid kasutada, kus need tasud on nagu mõistlikumad. Väga hea põhi. Ja linksis mingit väljakutsed ei ole, kõik liigub sujuvalt. Seni on nagu suht kiiresti, ütleme, isegi on mingi probleem, on, ütleme, helpdesk suutnud ikkagi väga mõistlik vaja jooksul lahendada. Et pigem need probleemid olid algus selle asja ülesseadmisega ja jooksma saamisega, et hiljem nagu ei ole olulisi probleeme olnud. Et... Just. Aga väike osa sul portfellist on siis ühisrahastuses ka või... ühisrahastuses kaudusis laenudesse investeeritud. Kas sa oled eraldi annud laene ka väljaspool portaale? Aegalt on tulnud ette ka seda, et annan nagu portaaliväliseid laene, aga neid pigem on olnud vähem. Okay, et see ei ole selline süsteemne või süsteematiline lähenemine pigem. Siis kui on tulnud mingi pakkumine, siis oled teinud. Yeah. Aga portaalide kaudu, millised portaale ise oled eelistanud või kus praegu investeerid? Portaalides mul hetkel on raha nii mintases kui oma rahas. Miks just need on sõelale jäänud? Oled teisiga proovinud või? Proovinud ei ole, kui noh, ütleme, see algses analüüsis ma ikkagi vaatsin, noh, mis siin turul veel saada on. Et on tead põhjus, miks ma neid nagu enda ajaks välistanud olen. Et noh, kuna kinnisvara ma tein nagu füüsiliselt päris kinnisvara, siis ma nagu ei näe, et ma tahaks ühisrahastust veel seda osakaalu enda ajaks suurendada. Lisaks ma ei ole nagu väga huvitatud, ütleme, sellest üksik projektide pidevast analüüsist ja asjast, et see on mu jaoks natukene ajaraiskamine, et minu jaoks on väga oluline see, et saaks selle asja ära automatiseerida enda jaoks, et seadist on ta enam vähem paika, võibolla me ütleme kord kuus käin üle vaatamas, et intressimäärad sobiks, võibolla on tõusnud, võibolla on langenud, võibolla natuke muutma midagi, aga üldiselt, et ta jookseks automaatselt mu jaoks, et ma ei peaks sinna massilist aega panustama ja et seal ütleme ka need mahud oleks juukse mulle sobivad, et kui mul on seal võimalik ka mingit 1000 eurot välja laenata, siis ma samamoodi seal portaalis ei näe nagu väga põhjust tegutseda. Mis selline funktsioon sul ühisrahastusel portfellis ongi, et sa mainisid ka, et see aitab, see on üks see plaanidest, kui peaks asjad nagu kehvasti minema, aga mis see rolli ta täpselt täidab? Pigem ta ongi siuke, et noh, kui mul tuleb üüriraha sisse, mul tuleb ütleme üks muud rahavoog sisse, et ma saaks selle kuskil ära paigutada, kuskil seda hoida seni, kui mul talle tekib mingi muu funktsioon. Ja mintose näol ilmselt siis rohkem kui oma raha näol on seal piisav likviidsus ka olemas. Jah, mintuse puhul on, põhimõtteliselt ongi ülilikviidne portfell, et laenud on kõik alla 30 päeva, seal on veel lisaks järelturu variant, et kui on tõesti vaja hommeselt juba välja saada, et sealt nagu oleks võimalt väga kiiresti väga palju raha välja võtta, kui mul on seda vajadust. Ja aga see oma raha ja mintus on huvitav valik, sest et kuna sa ei ole teisi portaale väga palju proovinud ka, sest et me
tegime siin investeerimisklubi grupis, tegime väikse küsitluse, see, seal on üle 1000 inimese, vist 1500 inimest, siis nad vastasid, et mis on kõige nii-öelda lemmikumad portaalid, siis number 1 oli Mintos ja number 2 oli Oma Raha ja siis tulid teised, et siis lihtsalt huvitav näha, et sa oled nagu, ma ei tea, kas sa oled siis kuulanud, mis teised teevad ja siis pannud sinna, mida inimesed kõige rohkem usaldavad või siis oled kuidagi oma järjeldustega täpselt sama kohta jõudnud, see on hea analüüs vist olnud. No Mintos, noh, ta on lihtsalt suuruse poolest annab sulle selle eelise, et ja Oma Rahad, noh, tõenäoliselt enamus, kes seal on tegutsed, siiski valivad selle, ütleme, seal maht on küll väiksem olus kui Mintosel, kuid sellest on jälle sükk intressimäärad nagu oluliselt kõrgemad, ehk noh, natuke balanseerivad ka 11, ütleme niimoodi. Mm-hmm. Aga sellised teised portaalid nagu Pandora ja ma ei teagi, mis meil on sellist. Mis soda tükki veel. Ja, et miks mitte nondega siis edasi minna? No, Pandora kohta, ma arvan, selle kohta on nagu nii palju sükkest musta infot tulnud juba, et see nagu välistab selle portaali üsna kiiresti. Kuigi seal nagu, ütleme, muud asjad nagu sobiks, et seal on ka võimalik automaatselt teha seal mahud, tõenäoliselt on ka suht okeid. Teiste puhul pigem ütleme, jääb see selle taha, et kas mahud on väiksed, kas seal ei ole võimalik seda kuidagi mõistlikult automatiseerida. Ütleme ka, ütleme see laenugarantii, et ma saan sealt mingi põhiosa tagasi, ka see on, ütleme, mu jaoks üsna oluline, et ka seda, ütleme, aegalt ei pakuta, et Oma Rahas Mintos mõlemas on see olemas, Oma Rahas küll mitte 100%, kui ütleme, üsna mõistlikul määral. Kas Oma Rahas kasutad ka seda tagatud laenude funksiooni? Jah, yeah, mingil määral vahepeal kasutan, aga seal, ütleme, on ka nendes, pigem on ta seal, ütleme, tagamata laenus, aga on ta seal portaalil endal see, ütleme, garantii olemas, et see küll kõigub. Viimasel ajal ta on, ütleme, tänu selle, et nad tasused on natuke tõusnud, et siis ta on isegi läinud päris üks mõistlikuks, üks 70-80% peale, et see on minu jaoks, ütleme, piisav määr, et kuigi seal laene läheb vapuks, ei ole siiski nii suur probleem hetkel. Jah, sest et, noh, et default trade'iga sa ei pea siis arvestama kogu laenu, noh, välja nüüd laenu osasuvid ainult siis selle. Jah, sa ei kaata kogu põhiosa kohe ära, vaid sul läheb, ütleme, sealt, ütleme, 30% äkki või 40% maksimaalselt. Just. Aga strateegiate osas tahad jagada ka, et mis sa siis Mintoses teed, millist laenukontorid, ütlesid juba lühiajalised laenud, ja, et see piirab ära ka vist laenukontoreid, et kõik laenukontoreid ei teegi väga, väga lühiajalised laenu. Et hetkel on suurem osa läinud Varksi, kuna seal on kõige mõistlikumad intressid ja on võimalik seda alla 30 päevased laenud teha aegalt, on ka muid kontorid sinna sisse läinud. On olnud Mogot, Banknoti ja mõningaid vähemal määral veel, et aga praega põhiosa läheb Varksi siiski, et noh, minu jaoks on ole, et seal mul olekski see kõige likviitsem raha, mida mul, ütleme, kui mul tõesti homme on mingid raha vaja, et ma saaks sealt hakata kiiresti võtma. Et. Mm-hmm. Kas sa näed ka, et see ühisrahastuse osakaal kasvab mingi hetk ajas või ka, kas või kui me vaatame tagasi nendele aksjatele ETF-idele, et praegu sul on tõesti nagu enamus osa on kinnisvaras, sa ütlesid vist ligi 80% portfellist ja... Peaaegu 90 isegi. Isegi 90 on ju, et siis kas sa näed, et kunagi tulevikus siis see ülend osa võiks suuremaks kasvada? Absoluut, numbritest kindlasti kasvab kogu aeg. Mm-hmm. Probleem ongi see, et ütleme, proportsionaalselt ta ei pruugi kasvada, sest kui ma ostan uue kinnisvara objekti, siis seal minu raha on jälle vähe, palju on võimendust, ehk siis ta on suur osa mu portfellist, aga ühisrahastus on nagu põhjast kogu raha on minu raha. Ehk siis noh, proportsionaalselt ta võib-olla ei kasva, absoluutnumbrites kindlasti pidevalt kasvab, sest noh, üüriraha, mis mul sisse tuleb, enamasti lähebki siis kas aksjatesse või läheb ühisrahastusse. Aga huvitav küsimus, mida enne kinnisvara puhul ei küsinud, et siis üürikorterid, aga ise, kas sa oled enda jaoks ka oma kinnisvara pinnal elad või elad üüripinnal? Ütleme, kasutan sellest natuke house hackingu laadset asja, et põhjast liigungi nii, et ma ostan selle objekti ära, kolin sinna ise sisse, siis mul kaab ära see pinge, et ma pean selle võimalikult kiiresti valmis saama. Ma saan seal rahulikult elada, ma saan vaadata, et mis mu jaoks tundub võibolla mitte sobib, mida ma pean muutma, et üürisel ka selle oleks olla. Ma teen selle objekti valmis, üürin välja ja siis otsingi järgmise objekti põhjast, kuhu kolida. Päris lähe. See on selline äge strateegia, et nagu, noh, et... sa ehitad natuke ka endale, et sa vaatad, kus sa ise tahaks elada ja selle järgi siis oled veendunud, et üürnik ka tahab selle elada. Jah, kuna ma ütlemis, kui natuke erilisemalt kinnisvara teen, siis see pigem vanab sellest lisaväärtust, et sa oledki nagu seal ise sees, sa saad aru, et mis seal võibolla ei toimi nii hästi, mida peaks muutma, et ka üürilisele sa meeldiks,
kas üürilise meeldib, siis sul samamoodi tekib võimalus küsida rohkem üüri, sul on suurem üüriliste valik ja see annab taaskord eelist turul. Nüüd tulime tagasi kinnisvara teemasse, aga mul on üks huvitav küsimus veel siit, et kas sisustamisel kasutad sa mingi kindla tootja, mingi kindlat brändi või siis käid ka ringi turu peale, et vaatad, mis sul endale meeldib või kus sa elada tahaks või siis IKEA? Päris IKEA mööblit, kuna Eestis raske saada, ei ole seni veel väga palju ostnud. Mingid asju ma olen ostnud, ütleme, sükkastest, ütleme, valmist toodate poest mingid mööbel 1 ja on 24 ja kas iganes siin Eestis müüvad seda mingit odavamad saa mööblit, sest mõne esemme puhul ei ole nagu väga vahet, kust see on ostetud. Väga palju on ka, ütleme, sükkast eritellimus mööblis, kuna natuke keerumised korted, siis tihti peale sinna mingid asjad nagu otse poest ei sobi, siis mul ongi tekinud nagu sükkased tutvused eritellimus mööblit valmistajate juures ja üllatavalt võib öelda, et tihti peale, ütleme, sükkast eritellimus mööblit, tihti peale võib isegi saada odavamalt kui sükkast poemööblit, et saad täpselt sükkast asja, mis tahad ja saad odavamalt kui saab poest mingi mitte nii hästi soviv asja saaks isegi. See on küll huvitav. Kuidas nii siis? Eeska muud küsida selle peale. See tekibki, see ütleme, see tutvuste jääb ikka kaudu, et kui sa ostadki neilt pidevalt mingid kaupa, siis sa saadki ka natuke paremat tingimused, natuke parema suhtulemise sealt poolt, et... Ja, et siin kohal tuleb ette siis praegu mälupilt mulle, kuidas ostad uue siis korteri näiteks 3-4 toelise ja siis rahulikult saad seal 4 toas ise sees elada iga kui seal ära mõõd, et samas on ruumi küll ja täitsa mõnus. Ja võibolla hakkame siin natuke lõpufaasiga jõudma juba, et räägime võibolla sellisest praktilistest tööriistadest ka natuke, et sul on hästi palju siis kinnisvara väga suur osakaal on ja sükkene rahavoogud, et majatamist ja jälgimist seoses igast laenude teenindamisega, üüri vastuvõtmisega, kõige sellega, et milliste vahenditega sa jälgid omal, ütleme, kogu sellist portaalis, portfellis nagu toimuvad ja kuidas sa selle poole endal üles oled ehitanud? Kas põhitöörist nagu meil kõigil on selline tore sõber Excel, kus on palju ilusaid tabeleid ja numbreid, et eks sinna on nagu kujunenud aja jooksul ütleme erinevad tabeleid, mille järgi ma nagu erinevad asju enda jaoks jälgin, et palju mul kuskilt rahavoogu tuleb, palju mingi asjade tootlus on olnud viimsel ajal, kuidas need liiguvad, kuidas üldse nagu varade ja laenude suhe on ja kõik sellised asjad. Et siis sisuliselt oledki põhimõtteliselt enda vajadustest lähtuvalt ehitend üles lihtsalt Exceli dokumendid ja siis number sisse ja vastus välja ja... Ütleme, kui spetsiifilisem asjad jaoks ma ei ole nagu paremat lahendust hetkel leidnud, et eelarve pidamiseks on mul selline mingi app olemas, kus ma saan seda pidada normaalselt, et seal mul ütleme mingi väga spetsiifilise vajadus ei ole. Aksete osas on samamoodi, et sa saad seal panga kodulehelt, saad päris viisak üle vaata, et mis seal toimub. Võibolla ütleme sellisekene uudisvoo osas, et mis iganes kinnisvaraturul toimuvad, kust üldse kogu seda infot saad, ütleme, kui sa hakkaidki näiteks uut korterit endale mõtlema, et võiks portfelli võtta, et mis, kust sa vaatad neid, kas sul on mingid oma inimesed, kellega sa suhtled või on klassikaline kv.ee või kuidas sa nagu selle protsessi üles oled ehitanud? Sellised mingid üli salajasi, üli... kahtlastest tasukohtadest, ma ei tea, mingitelt näiteks või pankrotti halduritele sükkestel mul sellised super diile kuskilt seni veel ei tule sisse, et pigem ongi olnud sellised hea, et võtad portaali lahti, vaatad, mis seal nagu liigub, et tihti peale ütleme see palju, ütleme hetkel raha on, paneb juba mingid filtrid seal paika, et ütleme, sa saad juba mingid korterit saad välistada enda jaoks, paned oma hinnaklassi paika, selekteerid mingid objektid välja taast, midagi ostan, siis mul ikkagi vaatan sükke 400-500 objekti läbi, seal tavast jääb pinnale sükke võibolla 10, mida sa nagu reaalselt koha peale lähed vaatama, et aru saad, et kas on midagi, mida osta või mitte. Okei, ja ütleme muude varaklassidega seonduvalt siin aksjad ETF-id, et millisel infovool sa silma peal hoiad, mida sa soovitad kuulajatele vaatajatele? Aksjate osas ma olen kasutanud TradingViewt, mis pakub päris normaalse platformi. Seal on ka ütleme sellised erinevad arvamusload, erinevad aksjad, ETF-ide juures kirjas, erinevad prognoosid, analüüsid, mida on vahest huvitav lugeda. Ja Who Finance siis põhimõtteliselt nagu samad asjad, et saab erinevat analüütikki jota infot lugeda, et pakub sellised natuke lisatausta. Kindlasti ütleme, on erinevad podcaste, mida ma kuulan, tihti pakuvad ka podcasti omad, ütleme mõned sellised infokirja, mis nad panevad kokku.
et mõned siuksed ma olen ka enda jaoks välja selekteerinud, et... Oskad sa nimetada ka mõnda suuremat? Jesse Felderi infokirja ma näiteks loen, ta suudab ütlema suht lühidalt nagu siuksed punkte kokku panna podcastidest. Ütleme, Bigger Pockets on, või see on, ütleme, siuke kinnisvara oma, ütleme, ja ütleme, investeerimise oma, see on tegelikult suht palju erinevad, et aga need pigem on siuksed, meeldiv kuulata jalutuskäigu ajal, et seal tihti peal siuks uut infot väga palju ei tule, et pigem ongi siuke turu jälgimine ja siuke meeldiv tausta kuulamine, kui ei ole nagu midagi väga tõsist endal nagu hetkel teha. Mm-hmm. Et oledki lihtsalt info väljas ja nii-öelda hoiad sharpine ennast. Ja kui võtta siis ütleme noh, podcastidest ja juurde siis erinevad blogid või siuksed lugemissoovitsud, et millistest raamatutest ja blogidest oled sina kõige rohkem infot ja abi saanud ma teekonnal võibolla? Blogisi, ütleme, ma olen nagu üsna laisk luges, blogisi ma väga palju ei loe. Ma olen Roosare blogi on aegalt nagu vaadanud, mis toimub, aga noh, taas need Eesti blogid tihti peale kipuvad olema siuksed. Ma ei tea, 90% postitus on see, et mis eelmine kuu toimus, et seda numbrite liikumist mul nagu väga põnev vaadata ei ole, et see mulle nagu nii palju mingit väärtust ei paku, et vahest on nagu okei kiigata, aga nagu väga süvenenult ma sinna ei keskenduks, et aga lugemise osas, ütleme, alustamiseks kindlasti on, et hea lugeda Roosare seda rikkaks saamise õpikud, mis annab siukse põhiteadmised, ma kombineeriks seda võibolla De Marco selle miljonäri kiirdega mingil määral balanseerida üksteist, et noh, see miljonäri kiirde variant pigem seletabki seda, et tuleks võimalik kiiresti jõuda sinna esimese paari miljoni ja siis sul hakkab ütlema siukene alles mõistlik sissetulek investeeringutest tulema, et neid kombineerides omavahel saab siukse hea sünergia, ma ütleks. Ja siukestest mitte investeerimisalastest asjadest, noh, pigem on nagu oluline siukest üldist maailmapilti võibolla endal kujundada, et tihti peale me mõtleme, et me mingitest asjadest saame õigesti aru, aga reaalselt see ei pruugi niimoodi olla, et selles mõttes on näiteks täitsa head raamatud Markus Buckinghami Nine Lies About Work, mis pigem keskendub siuke töökeskkonnaga seonduvatele asjadele ja Hans Roslingu Factfulness, mis keskendub ütleme siukse üldise suuremale maailmast aru saamale, et on siukse huvitavad raamat, mida tasuks kindlasti lugeda. Väga hea. Nõus. See viimane, seda ma olen lugenud, see on väga hea. See on väga, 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 väga hea. Et jah, mul ei ole lisada midagi. Väga, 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 väga hea. Väga, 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 väga hea. Eks meil hakkab aeg ka ümber saama, nii et tõmbame tänaseks otsa kokku. Siit jälle selline tunnine kuulamine. Sisukas kuulamine, väga hea. Aitäh, Mihkel, et sa saatesse tulid ja investeerimisest on alati tore rääkida. Ja eriti, et sa olid nii ausalt nõus jagama ka mingit portaale, mingit strateegiaid, kust raha on tulnud, palju raha on. Noh, et kõik selline asja on ikka delikaatne informatsioon, aga väga hea meel, et sa jagad. Nii et loodatavasti kuule, et siis võtavad sinu teadmisi ja teiste inimeste teadmisi, kes meil siit läbi on ja saavad oma mõtteid nagu kokku panna ja oma strateegiaid ehitada. Eks selle ühiskonna ja kommuunide väärtus olegi, et sa saad nagu erinevaid siukseid vaateid, sealt sa saadki kombineerida selle, mis sulle endale isiklikult sooviks. Et... Ja täna on kutsumast saatesse. Aitäh, et tulid. Väga hea. Nice. Aitäh.